Abarim KPLTM Welfare Society tumpen perang kiamei ke papon. Rong tilu adong ay hiring tangrak pen gari kacetong. Lang minso amlong apamararatum amitang turpak pen towar kace selampon. Laram ti suarong mekar longsing pangcho pan basa puaman ke batpon. Arkoi nifai siarni Forest Department hin pen abarim KPLTM Welfare Society asai hem freedom et pojok Arkoi hiniarni anarlo por phai hinira chiti malom amat abarim KPLTM Welfare Society asonga hin pen lang tibuka hawar nahor langso methang asai hemalong perang kemi papon labangso mealong abarim KPLTM Welfare Society ameipu mensing tokdi kongchun bang jam sontero natum chetong dun jasemet alang nitum saihem forest asai kamatum ang timang tham bibe pripipon lapwa jok si alang nitum perang kemi papon lapen laso asai ke claim ke forest asai kamatum chok chelasi pin rempon no pusi alang nitum lam phe chipaklangpon lapu forest asai kamatum ke sorkar along lealong aron repensi ke dopu apotsi lason asai kedeng pon tahai puta cerok tokarat tumpen lamte cepeklang pon lasi lasoalan ki along Karbiang Autonomous Council ACEM Dr. Tuliram Ronghang pusitame nanglang cari dunang jiputa perang kiami along lamte chuning ripon manja penjuni sorong pinang kilo berta malong news teng lu te ang sun fix so imbuta hol hai ang ton hem tap do pik hola ke che ke bialong le tara tum infection nei mati ko cholo de dak office ban infection bongke lalo nilipuda mi bangki non inte nangli tum la porte nangli tum rada phansi claim pili pensi dak kangpu pon thai po asila dak nangli tum ke mang nili tum ke mang bangke je ili tum dak ili tum karbi khai tum ke thanga long ri long patto sami ke chebana karbi khai litum ki duklak litum karbi khai tum ke tituman nge longli philang avi lalu public phansi aprang sini pilam po public itu nak kesuman tuh longley pelang gavi tum tuh nani uruna cor peng itu nani China peng itu nani Bangladesh peng itu ke bang tuh longley pelang gavi lanco kali tum song long itu sesama longley pelang gavi lasi dake ni tum kadu gavi song fadel itu claim li kadu gavi karbi arat longley pelang gavi itu masih tuh claim pi ni tum ke claim ke methang dak border area ini tum non cijong su cerai kom ke patang ke muarni si ke laso pethe ke kiti ke be tum nang duk thipji border area तुम चराई कम नहीं मुझे से तुम KPLTM हिन पैके के माथा दा लालो non kwan members dutang lo nangli tum lo निली तुम के song long ni तुम song long के 300 oh 102 ni तुम 3 103 बैंक के ni तुम लोग के दाफ तो लो इनके 103 पे बात बाकी बैंक के तुम ला पब्लिक तुम अम्मा लोंगली का भी रोंग सो तुम ये तुम कर बेखाई तुम ता लोंगली फैलांग भी तुम दो alang tum bang sami tum ke dake pek pun pu ni tum le kaci kikshara labi pangali kadu kabe rat pangsi ke mata karbia khai pangsi atili tum ing nam ke do ke mithang yujung le kali tum karbia rat pangsi tum kaci song ni tum chin team ing phat kaci pache heli kaman police army pe ni tum karne kidu kisung ke phokel ni tum yujung pangali khai jo ni tum kaci song asinon pu sami khai phan itu makai tum pinangan kidu kisung do la khai phan sami longley phalang do ki duki sung ara tum do aslahai tum longley ka be to mata me tum dak pek pot pu enu pen tum chiri ni piji pusi tum dak kachik vai do lan ri mangani tum ke nompu same ni tum lok approve ta ve naga tum be tum ke lar palara ve daki athe ni tum phan akoi ke bang hobo pare ni tum along song kapre ka tum bang palat hai mane tum em tum yang mangke tum ka palali lak ni tum mangke latak ke ni tum ke medical khuliji la pen school khuliji school apha ni tum ke palal kali ni tum ki pido lake la darong pm sor pha lake dak raikom club do tum lake dak school place lake tum dak college market place medical place college school dak school place itu dak pido laki tum ke palar kali la longli ko an do je nangli tum ni tum total 3700 bikha ni tum dak GPS ang ke mari piki 3700 bikha ke mari tang le ke mari tang GPS or di Chandra Singh Kro also DFO kali bid officer
non bangka langli bangke deputi raja mana lo nong ke department lo Chandra Singh Krusi dake nang miar mana nangli tum pulo Ladakh council dake nili tum claim lo je ni tum CM long kadam lo CM bentami nang tum pan ke emosi nang pilo sami ni tum manang pulo emosi nang pi bosi sami nang tum man ke utaba nang piun CM masih nang pudak lo na tum dak cebong bom do bom ni tum masih nang pudong dak lo ni tum dam lo nang tu cebong bom do bom la ka nang tum long lilu CM masih nang pudong dak lo nang tum ke PTM tu tum jalan ni pulo la sini tum bangke la CM nai poteng ni tum mai claim bom dak do lo ni li jong ke mata teng botang te ake chok che ke pudanang pote tum ke sarkar pasi jolang ko Ate nili tum pan ke alang tum permission teng tum dak office ang jikim lo ni tum welfare social office lo na system e isi nili pudai bang ke ni tum sarkar mane council CM sir CM sir bang only nang tum la sembur bang ke fol nang dar pola sembur bang le rokom chode pusi pres pa order office bang ke rokom bang ke order abi laki tamila sembur phangno moi posa mini tum pan aprang si ni tum pan apa chinai order nang palima order alu abi order ulang pali betul di tumisang ciplok sih tum dak ciwanji itu mau order alu abi lata order alu tu betul ini tum ate folen ke dam ke laan bejula so ciri rongon dam de lasila sembur mote folen area tapi sembur bani tum ciplok sih tum ciwanji mati tapi itu order alu abi lata jadi pudai bang lalu order alu abi pun itu mandarek lagi force nangke take lagi Arkoi nifai hiniar ni rong chilua dungalong ahiring tangrak pen gari kecetong. Ihum AS02 AA5525 agari lapen ihum AS01 AF3522 adam para gari ang bong rong chilu pen manja National Highway kacelenga towaralong anikang sam por 54 achiti malom si labang so ahuni popondo. Nonomat kitia tuma velang bonta arenga hu keso ahir kang tangrak jok keso atuma pan difu an ponderlo. Manja pen Indrojit Ronang Hilo Birta Malong News. Nijang Karbiang Long Hamren constituency arlo langmim so amlong apamarat tum kaceleng atowar mesenave labang so habar ke rong seng depen ningkan pokep so setang lo bon sitame alang litum kacing turamot hek dun long lelang lasojok arkoi nifai hiniarni rong isiarat tum cingrum si kaceleng atowar ce selampon lasi alang litum apan sorkar tum nanglang vek nang jipusi kacening ripe depan dom kamu kamben janta benang kilo Birta Malong News. Handung ke hitung dam tang anta la so tuwa kene mulong apa pen tenglok minrut ason lo tema minrut lo dak pen pu hau mahalang so celeng kha atuwat ke dam tang anta non puta ali tuwar ke me ti thek long lela tuwar ke me ti thek long lela aman ni him pen kachuning di ke la phela la so atuwar yong si nu bak okay tum le khong nang bon nai piten ni tum khong aso ni tum khong arata kamatha ining isipen ke do yisi ni ni hang lu ni tum non dam tang an ke la tu dang lo isya lam ulu te min rut la umahalang so dongka ka chileng ni min rut lo non dam tang an ta ni tum akisung ke phoke so det tame un edet tame ni tum cho therak me me ason do amolong pam ke pe di apen ke pon nang ji barikha ong sung ong lo min kreng hu dan ta la si pinya ni ta asap ake joi gi mo ni tu ti la lang roi pang kai lo along ta don chong khrap ta don oi te ai i rong pen tin mun pet si ti hang si ke don lo la si pon an akisung ni tum pholo la si non i prang ke joi ki nang ja phan ni tum ahir mi ka che hang at ke la pu helo em sa em phan pen akirap nang pi la so to war ke do ke dam kisung ka pa ve de dia phan ke em sa si em sa ti nang rap ason te ni tum la kar biang long rat kisung ke boy em sa len nang rap ason te ni tum suri akar dom ta piji tu si chuning di dar ke la mi tha
รองรักตัวสีละเจกันได้ลองสุบนายละเป็นตัวอันตันนี้ตุ้มสีกะจิหุดมีแทงเป็นสีจิหุดรองรักเป็นสีจิหุดเด็ดล้อสีนี้ตุ้มกะจิมีรีเกสลานอนมอร์ซิงกิมงคันจุนิงรีเกนอนละปีลำเกละปีล้อหาสีนังรับเบกเตมาเตดักมีแทงแบ่งเบกเตนังแรงเป็นรองมิตุมรัดอำลงปามารัดอาคิสุงละอันตัวแรงแบ่งเป็นมิตุมพานนังรับตัวเตมิตุมนะบังนอนอำลงปามาสอตันมิตุมละสารทันสิจุนีวิโลมาเตมิตุมารองทางนัดอาคิลงอวาร์ไซอวิมิตังเตติสอนมาlabang nang lito marong along sarkar po skim ko PPC ke do tang lo PM avi uke un elo sita me PM sar penang rap la non PM AYG hema bang hum kho hum trok hum ner kep bag dulu long du sita me tang pet pi lata ki tang pet ki hum ni bag sidu par ke lata tang ti nang rap le he sita dang pe tang ti lata ke rap ta gali ke rap rita gali wa jab sar ke bad laki isi karbia khelong ajutang rong rup kapachari kapachalon jiaphan rong sarmate rong abasapo ke bad ajutang non puta karbia khelong dulang lason si arkoi ni phai hiniar ni jingthong constituency ke parlo laram tiso arong mekar longsing phangchua phanta jingthong pinpo karbi richoi hin pen basapo man batpon kado kavera chekroi sar pen sialang liphan sar batpondo labang swame long jingthong pinpo jingthong lindok bor pator nongpli lindok lapen be habe lapen brong along kithe geding atum chetong pun nijang pen long kibe nang kilo birta malong news nilihin pen banggal lalo aprang nilip pesar bor pator bane basapu khilang basapu khi pen si angga nilip pesar bang pen podun jelo pen podun je pen aphi nili sar bora harsing phangcho bang basapu ding dun thulo la so pen akai non damlo pen non abang aro nili aso longsing phangcho bang non libang atpu johang don la sobha mane rong rup sar basa sar thede ton mane rat det me kar mi tho don phikep hokep do rong kontur nani lang nangi kruk chinom nangi pusi nita sar lar pen chingwai mate habe kong haren kong sorkari bomra pen chingki chingwai sar si nita pin na so aman lendok pomar tomlong johang don si nang pe the pe ding lo choro lo la chin thong karbi richo alang le mari ba hemari hanse alang litum se nang pe the nang pe ding la so amana peng nang nang som lo pini la chalang thama ta choro la gelong ben ni rong claim ke cha la so lo hela ta ithelo hede aholo nili aman peng ding det pen phuseta aholo ni ta si rong rup ta ni ta un an bang ke peklar bompo me kar mi thur pen seta rat det pen seta ni ta pangri pangpon bompo ning isi dolin pompo la ben kurma kaya alam bang apa be po mene ing samjin un an pen ta kekla nang ya phan rong rup thi thuneng an so se aphan ni ta me kar mi thur pen ta than che beri pompo ala be rong rup me kar mi thurum ta ni phan aso amana peng ta nang pe the nang pe ding lo na ni ta pe the pe ding mani ta ing hon injin pompo me kar mi thur rat det iso ejang kleng dun kleng sar tem pen sang ho hayat pen seta itu malong news mate karbi news ke bang tek upload alang temata ni si choro lo kardong ini la dak nang li rong alo la sapo ki e pe thang ni ya sap dak than ba chi to nang ni tum la malong news la pen karbi ambirota tum pen nang tum nangar ju thek pot ada nangar ju long pona de banda choro lo na si nak nili men ke laram harsing tiso larama ronga sarlo nasi naso basapo ke inang kok alam mangson lo rong ke sar that the claim at un domade amatsela adon lo la si mekar me thur katerai ade ronga sarlong ka cherabrap ari ra lo basapo ke nasi pini pen le ka penjong kali ili tum ka hako chinlong richuar ni pen si ka penjong nasi nili da puthot nasi pini da nasi alang li phan akahai longsing phangchu basapo nasi pache etoilo nasi nili pen ka charap ka chitorap ari lo nasi adu ka ve nasi nili hin ben se hang lo
kar biricho tum le nang pe dingot la pen ili tum ge haku pen da aron atang pen nim rakom kado kawe arnam hirjume hanglong rapet la pen alang ni da kleme da menangji pupensi kar biricho tum phan hang pensi alang ni phan man peng pipon lo Merdan Baptist Fellowship atumpe ningkan kimi karchudun Numbering ko rapon nilip constituency ke parlo donglang so Merdan Baptist Fellowship atumpe ningkan kimi karchudun kedam tangan ningkan kisung pen anstame mesen pen ke jok dun long pami arna makang honawai kang along ke dun long pen apot arna mapan ningkan kimi katalon arni kero karchu kang du kar dom pen patupon bangsolong nitum arni pimi thunang pathepi en ponsi thanbang Matthew rong pipen jumesen alam than ponsi moni retum angbong kuposon se chipa minang jima lapen ningkan ban pen ningkan kimi kachilar rason ili moni retum aningang thin kachilar du nang ji alam he hui than Jeremy Pon. Cuki holap na Mirson terang nang kilo Birta Malong News. Mokindur tiso arong arada tumkati kia sona mungke Georgia Phan kasiksa. Cinthong constituency alo Mokindur arong arada tum thesere Han pen jenglok penangan katikia sona mungka Jordonjia Phan kisum. Lason se Mokindur arong along theso parok jang phong pen jenglok penangan keteki pona sontolo. Bon sitame towar kahino parpi ka jok ka Jordonjia warsai abedet titipusi arong arat penang cethan dun renti. Lapen tu kiso ka Jelangjia Phan hospital an ka Ponjia Phan sitame hedunga ka siksak do nanglo. La sikari biang law termas council hin pen prabjin pen towar mesen ka selam pi Ponjia Phan rada tum pen chuningri padik krim pon wathadang suben sing terang nang kilo Birta Malong News. Siksak pik lo la pen kisu kun punoi pit thak ta delivery ka chipon jat pata ni tum ke kaita rong asar mar tame pangrum po la son se ka bahar pon lo tu war lang nam pro tang te ave pin non ta lang sike hara pot ber khau moi ke bangon ne kreng se ke bangon chor na lo la ta rong asar ka chibonai po oi po ayan chon lo ma jokor lenge theta nang rap abang ave nang lang abang ave manya lam ba ke dok pik ji just tame nang rap re det ti ke lili tume jatta chini ne po bo mar lo tu war ave jara ve lo ni je thek ante ni la nang di tuma phan la sub center tum la sona khomri la puson tuma sub center tum ta nang humri relo jatta nang humri relo nang di tum la do wai emu ko chunam nang phar ko an kisung do la bang sabang do wai emu ko chunam nang ja phan ta ni tum ke sung pik lo ti ko mane phan jong se akari so don tuma cho toy po la son se papenam dam chot ti lo ni tum ke nang litum kisu hore ko sono che pon ne tum kisu ka che pon la pulo ko mane tum kari so do lo tang te hot pen pon po hot pen te la dak pine chak poi pai la do re ran chot na lo tu wara vedet ke ante nang litum non ko sono ante council han nang litum chuning ri la son do ma ante council pan ka chuning ri alam de la lo la se tu war do long nang rap son te ke mi parji pulo la pena prang same la son la chen thong long pen kithi ke ding tum nang homri bang dolo manta kithi ke ding tum ta mu pen hatta che than lo wang ke bang lo la tum ta lam chak te kang chot po ma jok ta nang ti jar bang ba de te ti ke dolong ta Mokindur isonim so asong hin pen ke bang ding annual sport ke patopon lakha ke thom Cinthong constituency ke parlo Mokindur phare so pamalong ingdeng ke annual sport ke paman pon ke batho hin ke paprang do nang ji pu matha si mati jong ni phai thom ke barni Mokindur isonim so asong hin pen bangso ke pathus tame patopon bangso ke bipon along penang anakrim somar pen chenglok sar fisar patum che pati don sinong e che palong don rentil son se bangso along alhistar poaman pen VDC chairman long ki teron General Secretary Bida Singh Tiso, Cinthong Youth Development Committee Ami Phusip Son Senar Lapen, Cinthong Sport Association General Secretary Borkiris Naratung Chetong dan Wathatang Soben Khorsing Tero nang kilo Birta Malong News. Mokindur dak rong nerkep rong nerkep do la solong dak ni tu Mokindur pini ingdeng kep an ke chok lo isunim so rong aje aningkan ther seta bipon la sondo seta pineng ningkan kep kecok pon aningkan lo la si non la dak Jirsong Club Sport pen si dak kapang tang pon la pen ge la solong si di sunim so Mokindur di sunim so dak la tum pen si itum atum gunung pen pu klem rapet pen la dak ne litum pachun pon lo la si non kewang ji pusame non ningkan aning non pineng muneng bustame non nilitum ako anso se
kapang tang mane kapi mi pon tu yan so se ki claim ke dam alon belon ke pi pon tu ye fan se ni tum chi sik pon da do la se non nang li tum pupu herang ke tum sami dak an so se nang li tum na che tong the ka pot an so se suri nang li tum mandai hier jumi nang pi pon lo tapi ngedak ni tum anel dapen ni li tum dak ason usomar pendang lok sarmar sapemar dak ni tum rong ner kep angkang long dak nang acetong tuman pustame dak ni tum chopati pon son chopati pon lo ason chopati pon non apor bang ange non jut pon tulo non ajo program ajo kelun ke kan la so ni li tum pangcheng pon tu po lun kan malin ta bi pon la so ta do la si non itum suka chupati long pustame nilitum ladak first prize, second prize, third prize la son ke jas pon dida do la si nilitum dak itum jir song club pen mate dak ri mukindu risunim so pen itum kachupang tang mate ke claim pon abirta ke la puan chullo tang ke pinyo bang so in den ke annual sports along kubipia son se sipate pon egla to dap ladak nilitum ke cheng si ke nilitum dak jir song club pen plek talon pondet apini tungke ason sapemar tum bang stame incremame kroi tang ho lapen ke sarmar tum lapu bap theli ke ap lapen ke che karlu lapen ke ting ke theng lapen ke kardik ke war lahai sameni litum kap ya son lahai sameni tum ki bipondo lahai pen senitum la roberong thak kadu ke sarmar risomar karjang sar uso bihek chihek tuman ta ningrong nang chi pidum si aningrong do olo si so bangane tum khela non bangela an bang si non apor nang le lo si non bang ke ajo program se pangking kon tuko tan ke bang so song piningan ge ning kan tiap penget lo la song bang ke cheng pen man ne ka preka song son mate mane na cerap do bang do nang tum lo non da ka bang ke ni tum ke aprang jir song club tu pen se pang tang pon dom lo la pen ke non bang ke risunim so tum bang se non bang ke isi nga ka cerap dun mate la tum kling dun kling sarpu dum bang se non bang ke chopang tang pon thulo la pen mikar pen la rong berong thak pustam ini tum sapu aningang sampen bang na chipi dun do tak ke rong an se par lo ko nei dak ni ke ni tum rong ner kep do dak ni tuma pisia pias long bang ke la rong ner kep long bang sami bang aningang sam tum na cerap dun do tang te la bang so song piningan ke deng kep deng tang lo tang la so song long man ne ka prek la pujung pen samne mate asong pen samna cerap dun do ma prang tang to nang tum berta pa chileng tum han pustamen la prang si ka choro pa jir lo la sin tum jir song mukindur jir song sport committee nil tum pinengan ke ing deng kep ke pleng lo la sin nil tum haprang ningkan phot throk prang ke cheng habang tum la jir song sport committee tum deng se chapatir pilo a phigel tum da pupu nil tum det undela masih risunim so asong pen tum pu jointly se nil tum la so program pinengan ing deng kep an pichun lo la pen nil tum nang tum berta pen nil tum nang pachit thang ngang tum la pulo je nil tum la so a program mate la so annual sport nil tum ningkan kep an pleng lo la se nil tum ke bang jilang an ningkam san tum bijilang se akenang sot nil tum Karbiang Long Tanmas Council aphan kachuning rigang tung mate kapachini tim Karbiang Long phan pelo je ni tum akenang so dak mukindur mande achom ki me pia sangkang long mukindur rong bang tum fil pusetame an ki me parpe ni tum kapathu kunak sabso ka siksak do lapen sonia bang ke ni tum la open stage puno haprang tum Karbiang Long Tanmas Council musin tum hanang rap lo ajak dengplo me la pustame tin duna ke bak et do kok lo lapen wal de me kahang do kola si tong sikot pen Karbiang Long Tanmas Council pen tim Karbiang Long tum repairing aphan dengpone lapen nomor ke thom mangel tum la so fil along bang tum hala gulpus maten tum mang check pen se iroi la se ke bang jia bang ken tum hala Karbiang Long Tanmas Council pen mang ken tum dak bang ke iron gulpus la bang nang pipo nang ji lapen kijutsi abang ken tum la dang tum ko ane rong ner kep arap tum kai amat laso a program ke deng pong ari lom pen tum alu himul hi ke bang ka siksak hipik la pen la dang mukin dur tu ha am tereng la so dang tum atwar hinu parpik an na se ke bang ji arni bang ke Karbiang Long Tanmas Council mate tim Karbiang Long hang ka chuning ri bang la so tawar bustame nang tum MSC fan ben nang lo ka preka department masta deng poni go se nang tum channel pen tum nang pachin do lo kardo
nang di arpu abang tham nili bang ke ladak Jersong Sport Committee long bang a General Secretary lo. Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman Klarda Kabirta.